Республикӑри ял тӑрӑхӗсем хушшинче иртекен ҫуллахи 17-мӗш спорт вӑййисем Шупашкар районӗнче иртӗҫ. Ӑмӑртӑва 24 ушкӑн хутшӑннӑ. Кун пек вӑйӑ-ӑмӑртӑва ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетес, пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ӑмӑрту республикӑра икӗ ҫулта пӗрре икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшӗ – районсенче, иккӗмӗшӗ – Кӳкеҫ тӑрӑхӗнче. Хутшӑнакансем 13 тӗрлӗ спорт вӑййисенче тупӑшаҫҫӗ: армспорт, кире пуканӗ, ҫӑмӑл атлетика, волейбол, лапта енӗпе. Ҫавӑн пекех механизаторсем тракторсемпе ҫӗр сухаласа ӑмӑртрӗҫ. Руль умне арҫынсемпе тан хӗрарӑмсем те ларчӗҫ. Вӗсем хушшинче пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те, иртнӗ ҫул ҫӗнтерӳҫӗсем те пулчӗҫ. Кӑҫал иккӗмӗш хут хутшӑнатпӑр. Пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Интерессем пур, конечно. Техникӑпа пӗчӗкрен ӗҫлесе паянхи кун фермер хуҫалӑхне тытса пыратпӑр. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар ҫӗр ӗҫӗ. Ялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫӗр ҫинчех ӳснӗ ӗнтӗ, паянхи кун та ҫӗр ҫинчех чакаланатпӑр. Ну, интерес пур, асат пур. Ҫавӑнпа хутшӑнас тетпӗр, ҫӗнтерес тетпӗр. Хӑнӑхнӑ эпир яланах ҫӗнтерме, ҫӗнтеретпӗр. Унсӑр пуҫне спортпа туслӑ ҫемьесем хушшинче уйрӑм вӑйӑсем иртрӗҫ. Ӗне сӑвакансем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ, утӑ ҫулассипе те ӑмӑртрӗҫ. Унтан хӗрарӑмсем чупассипе тата гимнастика мелӗсемпе, арҫынсем туртӑнассипе тата кире пуканӗ йӑтассипе тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӗҫленет. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика чысне Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Татьяна Баранова, Антон Вовк, Республика.